pangenot na bareta. Pigbabantayan na maraot na panahon nakalaog na sa para sindakula ang posibilidad na maging bagyo. Municipal most wanted person sa Daraga arestado. Nagkaperang persona iridukan makabangga ang truck sa nakaparadang jeep. Piling residente sa Legazpi, binipisyaryo kan pamasko ng pulis, gift-giving as in feeding program. As in pasyaran ang patok na Karangahan Christmas Village sa syudad nin Tabaco. Maray na hapon, Biyernes, Disyembre 9, taong 2022. Hunina ang mga baretang Tatak Bicol. Madadamugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi. Pigbabantayan na maraot na panahon, nakalaog na sa para, asin dakula ang posibilidad na maging bagyo. Nagkaperang gobyerno probinsyal asin lokal, nagpautob na nin lakdang kontra kalamidad. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Aluy ng parasira sa kadagatan kang barangay Puro sa syudad ng Legazpi si Tatay Ruel. Tuyong maraot ang kamugtakan kang panahon. Apektado man pirmi ang sayang hanap buhay. Arugunya na may piglalaoman na naman na bagyo ang probinsya. Obligado nang gadyang para mientras na isaray ang sa iyang kumpit na gamit sa paglawod. Ay, grabe sir, grabe. Grabe man din ang epekto. Nagsunod bang kami? Siyempre, pag narangka, rangka man talaga yun sa kayaan. Dahil nga, pasa na nga na dati. Sigun sa Pag-asa, kasubong aga, dagos nang nakalaog sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na sa indang pigbabantayan. Ano man na oras ngunyan o sa aga, dakula ang posibilidad na mabilog ining bagyo. Ining LPA na ni, ini-expecta na maging tropical depression within 24 to 48 hours. Expecta na hopefully Monday maging improving weather condition na kita. Sigun sa ahensya, posible ining magtama sa Catanduanes. Alagad maluya man ang tsansa na agihan ang probinsya ng Albay. So pwedeng harani sa baybayin ta. So ibig sabihin si mga pag-uran kaning magiging bagyong Rosal, apektado ang Bicol region. So ining track na ni expecta ang update kani pag naging tropical depression na siya. Kasi saka si Pag-asa magre-release ng Tropical Cyclone Bulletin. So, aapudon man ining bagyong Rosal, inkasong mabilog na. Ininang ika-18 bagyo na luminog sa nasyon, antes matapos ang taon. So bali pang saro pa lang ining magiging City de Rosal. So magi-expect kita na igwa pang saro. Posible. Katakod kay ni, nagpaluwas naman ng abiso ang nagkapirang gobyerno probinsyal asing lokal ning lakdang kontra kalamidad. Siring kang lokal na gobyerno kang Kamalig, Daraga asing ginubatan. Ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Albay, Public Safety and Emergency Management Office, nag-issue naman kan sa indang Advisory number 13-2022 o No Sailing and Crossing of Rivers, inibilang paganda sa posibleng epekto kang LPA. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Municipal most wanted person sa Banwaan, Daraga na may kasong rape, arestado. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Arestado ang top 1 municipal most wanted person sa pigkondusir na Oplan Tracker Operation kan pinagsararong pwersa kan Bohol Albuquerque Municipal Police Station, Daraga Municipal Police Station, Police Intervention Unit 5, asin Mabini Municipal Police Station sa Barangay Bahi, Albuquerque, Bohol kan nakaaging Disyembre 1. Sigun sa tagapagtaram kan Daraga Municipal Police Station na si Police Staff Sergeant Marian Jesrico, 5 bulan man na nagtago sa otoridad ang suspect na binistong si Prudencio Lopera Jr., residente kang Barangay Misi, Daraga, Albay. Hunyo 23 kan ibaba kan korte ang mandamiento de aresto kan suspect na nahampang sa kasong qualified rape. Nakasuhan ini ning 5 counts na rape na no bail po na walang piyansa na rekomenda ang sa tuyang Family Court Branch 2.
Dugang paniriko, si Lupera man ang top 6 regional most wanted person sa Bicol. Sa presente, pigbabiyahe pa ang sospek pasiring sa Bicol as sinakatalaan na i-turnover sa kustodiya kan Daraga Municipal Police Station. Opla naman ng Charlie. Igwar po kadakol na kitang nadadakop ng mga municipal most wanted person as in provincial and regional most wanted person. Sa nganyan, may mga igwa pa kitang wanted person na pigtututukan kan lambang personahe kan digdi kan personal digdi kan Daraga MPS sa pagkipagtabangan ta po sa other law enforcement unit and sa atuyang mga kababayan. Katakod kay ni, padagos manan manhan Charlie Operation kan Daraga Municipal Police Station nga ni dagos nang magka-arestar ang mga nasa listahan ninda kan most wanted persons. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Laarni Miranda. Barangay sa Malinaw, Albay, agrangayan mapagkakwaanin malinig na tubig. Ako Bicol Party List, pigsyerto na matatawanin lakdang, an agrangay ka na sabing barangay. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa bombang ini, pigukuan ni Nanay Ana Lucam Purok 7 Barangay Baybay Malinaw Albay ang saindang pigukonsumong tubig sa Oroal daw. Day pa kaya sinda kaya suplayan kang Malinaw Water District. Istorya niya maski sa inumo na tubig, sa bomba niya man pigkukua. Pigsisyerto niya na sa nadaang napapakala kagaan nining tama. Kung may extra budget, saka sa nada siya nagbabakal ning maiinom na mineral water para sa iyang masarong taon pa sa ng aki. Puntabang sa muya, tadig di po kami nagpukuha ki tubig na pigagamit paglaba. Tapos pag walang budget pambakal na mineral, pwede man po nagkukuha kami kay pang-inom digdi. Dahil man po bago man kami naggamit ki pwedeng iinom sa muya, igwa man po ki naglibot digdi na pwede siyang iinom safety sa muya. Sigun kay Barangay Kagawad Lulita Kas, 100% kan sa indang residentes, sa bomba pa manggiraray naglalaom. Po, dati po igwa na digdi mga tubo kayan, tapos dahil man sufisyente sa tubig talaga ta. Unbaga sa sentro nga ni kan Malinaw, nakukulang-kulang ang tubig. Kaya dahil nakaabot din sa barangay. Sa bagong datos na ipinaluwas kang DSWD Bicol, 26,556 na pamilya sa Albay ang mayong nakuha ning malinig na tubig o kaya naman mayo talagang supply ning tubig. Ikapat man ang probinsya sa Rio na mayong supply ning malinig na tubig. Nangingenot sa lista ng probinsya ning Masbate na may 55,615. Panduang Camarines Sur na may 44,576. Camarines Norte na may 29,306, Sorsogon na may 22,152, Panghuri naman ang Catanduanes na may 3,978. To our partners in the health program, ladies and gentlemen, it is reported that 33.7% of poor households still live in areas where clean water is physically scarce. Anak ko Bicol Party List, saro sa mga partido sa bilog na nasyon na nagtataon ng hirarom na atensyon sa problema sa tubig, asin natatawan nining kasimbagan sa saindang water system project. Katunayan, kang nagtalikod pa sa ng Desyembre 2, igwana naman na pig-aniguraran na water supply system level 2 project ang partido sa Kutmo National High School sa Kamalig Albay. Sigun kay Kongresista Jill Bongalon, dakula talaga ang problema kang reyon pag abot sa malinig na supply ng tubig, urog na sa mga puwerang barangay. Kaya naman, yaunda ang saindang partido na perming mataong pag-alalay, asin maisip ng mga paagi, nga nini ang masolusyonan. Daily clean water, no, para sa domestic usage. Ibig sabihin, pwedeng inumin because ito pong water system nito, ang tubig na lumalabas sa gripo ay nag-undergo ng 3 stages of filtration. Kasi sa ating record, meron na po tayong 70 na inaugurate mga barangay officials, kasali na rin po yung mga school officials dahil ilan sa mga ating water system ay itinayo natin sa loob ng mga paaralan. Naipabot naman kang news team ang pigkakatubang na problema ni Nanay Ana Lu. If I'm not mistaken, no, nakasama po sila doon sa listahan na nabigyan, no, ng pondo for 2023 projects for the water system.
And marami pa po no na mga barangays ang mabibiyayaan construction ng solar powered water system. Pagsisyerto kang kongresista, daisin damauntok sa pagtaong marayasin maiwas na serbisyo, urog na sa labing nangangaipo. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. Nagkaperang persona iridukan makabanggaan sarong truck sa nakaparadang jeep. Asin pasyaran ang patok na karangahan Christmas Village sa syudad nin Tabaco. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Truck na nawaranin preno, nakabangga sa nakaparadang jeep. Driver kan jeep asin mga lunad kaini irido. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sibut ang MDRR mo kasiguran sa pagtaong asistensya sa 10 individual na nalugadan matapos na mabangga ning truck ang jeep na piglulunadan kang mga biktima. Magalauna ning hapong kasudma sa Maharlika Highway, Barangay Timbayog, Kasiguran, Sorsogon. Sa impormasyon, gikan ang truck sa Magallanes, Sorsogon. Alagad man tang pigbabaybay ang lugar kang insidente, biglang nawaran ni nining preno rason nga ni aksidente kaning mabunggo ang nakaparadang jeep na naghalat man sa nakuta ning pasahero. Ang naging lapses duman, ang naging kausa, ang negligence po kan driver, kan truck, dahil niya po tig-check ang behikulo niya bago niya maneho. Ang nairido talaga, ang driver, kan jeep, tapos sarong pasahero. Ang the rest po, mga minor injuries man lang na pagkarasa, naging first aid, tapos kinauruli man lang. Sumina po ning minor injuries ang driver kang jeep magin ang mga lunad kaini. Natulos man na natawan ning first aid antes idara sa ospital. Inako naman kan suspect ang mga gastuson sa pagpapabulong kang mga irido. Siring man ang danyo sa jeep. Garisoryana, amicably settled naman po sinda. Naghulat na lang ako po sa papel na pinag-ibon ninda sa settlement ninda. Okay. Kasi nangako man po ang barangay, si Kapitan, na sasagutin ninda mga pagpabulong ng pagperahe sa jeep. Abiso kang otoridad, urog na sa mga driver, day makalingaw na oral daw na pagmangnon ang mga pigmamanehong bihikulo. Nga ni iwas peligro. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal.
Piling residente sa syudad ni Legazpi, binipisyaryo kan pamasko ng pulis, gift-giving as in feeding program kan PNP. Detalye sa istorya nila Arnie Miranda. Sa tahaw kan makusog na pag-uuran kasubagong aga, ang PNP Aviation Security Unit 5 padagos man giraray sa pagtaong kaugmahan sa mga residente kan Barangay 27 Victory Village sa syudad ni Legazpi sa paagi kan sa indang gift-giving as in feeding program. Si Lola Lina, bit-bit na ang loot bag na naresibi kan sa iyang makuapo. Nagpapasalamat man po ako ta. Sumakwapo ko, nakasabay, nakakuyan. Magmam po, madam. Magayunon so ano kan mga pulis ang nganing so mga pulis makarani sa muya para sa muya. Si Prince pigpapasalamat man ang naresibing regalo. Salamat po sa mamagay king mga laruan. Para naman sa barangay Kagawad na si Venji Daet, dakula ng gadan kaugmahan kan sa indang konseho na napili na pagkundusiran kanasabing aktibidad. Council, sobrang sa muyang pasalamat sa Panginoon sa muyang kapitan, din sa Security Aviation 5. Dakula na bagay ini sa muyang mga magurang, sa muyang barangay, sa mga aki, dahil napaugmanin yung sintang maray. Dakula sa mga aki, kundi sa mga gurang, nagkaurog mo dahil supisyente sinda sa mga bagay na sa indang din narigdi, kan Aviation Security 5. Sigun sa officer in charge kan Abseo 5 na si Police Lieutenant Colonel Joanna Sorcilia, nasa 150 kaakian ang natauan ninda ng regalo asin food packs. Mas naging buhay asin makulorman na aktibidad sa magic tricks ni Aurelius the Magician. Just 3 years old hanggang 9 years old na tumanggap ng kanilang pamaskong handog from Aviation Security Unit 5, nakasama natin yung advisory council natin. Yung pong paghahanda, we have as early as 3 o'clock kaninang madaling araw, nagluto na po ang team para po sa programang ito. Dugang pa ni Zarzilia, ang nasambit na aktibidad, parte kan MKKK o malasakit kaayusan, kapayapaan tungo sa kaunlaran kan PNP. Po yung essence ng malasakit program ng ating Chief PNP. Kahit po anong ulan yan, binaha, lahat po kami basang-basa kanina pero hindi namin ininda yung ulan kahit may low pressure dito sa area kasi ito po yung serbisyo publiko natin. And this is one way of showing kindness. Hindi man nila kami nakikitang laging nagsasalita. This is giving back. Ngunya na taon, may tema ining pamasko ng pulis, a gift-giving and feeding program activity. Kung sain katuwang man kan Abseo 5, an Abseo Advisory Council member. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorni Miranda. Karangahan Christmas Village sa syudad nin Tabaco pinailawan na. Pasyarantayan sa istorya nila Arnie Miranda. May telephone area, igwama na coffee chill, asin may bank area. Inian pirasa na sa agaw atensyon na dekorasyon na may hiling sa Christmas Village kan Karangahan Boulevard sa Bangkilingan, Tabaco City. Syempre, pag sinabing Christmas Village, daiman pwedeng mawara ang giant Christmas tree asin si Santa Claus. Ang mag-agom na Maria asin Noel kan Barangay Matagbak, dai pinalampas ang pagbubukas kan Christmas Village. First time ini na nagkaigwa di kiaro kay di okasyon na aside na igwa nga ni duman sa plaza, igwa padigdi kaya no pagabelo ang tao na nakulong sindang mapagpapasyaran. Digisang mo dili sa kay kang matagkang Bangkilingan. Sa kunya nga na si Mayora na pasyar man nahiling me. Ang local vlogger sa Sinda Michelle, Merwin Asinjan, inabangan man ang formal na pagpapailaw sa Christmas Village. Mapasyalan ng mga pamilya, tropa. Para masuportahan tawon sa mga tourist destination dito sa Bicol. So sana masuportahan tapo yun nila. Enjoy nyo lang lahat ng pag-stay nyo dito sa Karangahan Christmas Village. Pagbibida naman ni Tabaco City Mayor Crisel Agman Luistro, mayo digding ginastos ang LGU huli bunga subot ini kan pagtatarabangan kan mga Tabakwenyo ngani marealisar ang nasabing Christmas Village na saro sa pigkakataba mandaakan sa iyang puso. So, ang daga sa local government, pinagayon-gayon kang private sector, mga businessmen and women, sila mismo nagparagiribo kaini. Sigun kay Luistro,
Joy ang ibig sabihon kan karangahan, kaya ngunya nakapaskuhan, maawot nindang makapagtaon ning simpleng kaugmahan, ini sa paagi kan Christmas Village. Marami kayo mapupuntan sa Tabaco para sa Christmas celebration. Ang daming mga private businesses na talagang nag-dress up din. Pero syempre sa LGU, na yung ating Christmas Plaza, which is Candyland Plaza. Ito po na atin pong Christmas Village sa Karangahan and sa Hiraya, Manawari. Mayong pigahagad na entrance fee digdi. Bukas ang Christmas Village, sundo sa Enero 6. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Laorny Miranda. Asinyanan katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Abangan pagkatapos kan samuyang programa ang nagpapadagos na quarterfinals kan Ako Bicol Cup. Malinaw versus Libon Asindaraga versus Legazpi. Alas 7 ninbanggi sa Albay Astrodome. Madadalan manindo live digdi sa samuyang Facebook page. Mga kababayan, 16 Dias na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!